Hông Tuan, klăp thơ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, krăp rai mơ̆ng Jrai New Free. Brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo ƀuh klă, rơđah klă. Hlơi ta pô, hlơi ta jing. Hlơi đaŏ ta, mơ̆ng tui rai, mơ̆ng tơbiă mơ̆ng hlơi lŏ. Ta mơ̆ng mơnuih wơ̆t lŏn ala, hơdip tơnăn đaŏ Ơi Adai mơ̆ng lŏ lĕ. Ta huĭ pô kơ mơnuih. Kơ pô lŏn, dua tlâo dơ̆ng ta đaŏ ta huĭ kơ Ơi Adai, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă ta huĭ kơ nhà nước ôh, ƀiă huĭ kơ đảng cộng sản ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Cộng sản, đảng cộng sản, ma quỷ, mơ̆ yua kơ brơi đĭ ih hŏ. Yang sat. Ih thâo mơ̆ arăng mŭt đảng cộng sản, danh sách đen, CPC. Anai ih dŏ tin Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ih dŏ lĕ tơlơi plư Yuan. Grăp hrơi grăp mông kâo dŏ mơthơr, kâo dŏ mơtiah, brơi kơ ană plơi kơ ƀôn sang. Hlơi dŏ mơthơr, hlơi dŏ čŏk, hlơi dŏ eo, hlơi dŏ kơwơh hĭ anai. Ih mơ̆ wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Aya ih mơnuih pô lŏn ala ih mơ̆ lĕ ƀut hĭ Yuan lĕ. Ih dŏ tui hĭ Yuan lĕ. Yuan ñu mơ̆ng ƀôn anai mơ̆ng čar adih, ñu nao ƀơi ih, ñu huĭ pô ih, ñu dŏ tui ih, ñu gưt hiăp ih. Aya ih mơnuih pô lŏn ala tơnăn Yuan lĕ ih nao, lŏn Yuan lĕ ih mơ̆, lŏn Yuan lĕ ih krăp plơi pla, ih krăp plơi pla, ih lĕ ĕp ƀôn sang, ĕp ƀôn sang. Yuan nao Jrai, ană Jrai ƀai nao hmam dih. Hlơi lĕ ƀing anŭn, hlơi tuyên truyền anŭn, Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi sơyŭk anŭn, Yuan yơh sơyŭk ih. Ih dơr mă kơ ñu pah prăk ih. Ñu pah prăk ih, mă prăk ñu mă ih nao krê ƀôn sang ih, nao dlăng ană plơi. Ih thâo yơh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăp ih nao dlăng ană plơi ƀôn sang ih anai lĕ. Kâo mơ̆ brơi ih anai. Ƀing mah hmua čai đưm lŏ. Ƀing mah bơdu anŭn hŏ, mah ret hơi. Kâo tui anai anai ayŏng adơi ƀôn sang, arăng brơi ñu wĭt pơ plơi yơh. Wĭt pơ plơi anai dơ̆ng, mơ̆ mơtlâo hĭ. Lĕ mơ̆ mơtlâo wĭt plơi anai, Yuan sĭ kơ jrao yơh, ƀuh lĕ bruă arăng ngă anŭn. Ih ƀuh yơh. Bruă arăng lĕ, mơdêm luč, čom djai, mơdêm luč, tŭ čuh. Mă bruă Yuan, Yuan sĭ kơ jrao, djai yơh. Mơ̆ lĕ djai anai dơ̆ng. Anăk anai dơ̆ng, Yuan plư mơtač, mơdĕč mơjar, đa nao ƀing Yuan Đồng Nai ƀing Phước, nao ƀơi Ả Rập Xê Út, Yuan plư sĭ, yua ƀing sĭ sĭ, yua ƀing plư mă bruă, plư mă bruă. Plư tŭ tôl yơh, tŭ ƀôn sang tơ anai lĕ. Pla ƀuai, pla mơtơi, pla djăp mơnơ̆ng ta. Đu mơ̆ anai Yuan lĕ 1000, 2000, ih ƀuh yơh, pơtrŭn kơ ană plơi ta. Hlơi ngă anŭn, Yuan klin. Hlơi pô đơ̆ng đao pơ krong pa anai. Ih Thuot, ih Phong, ih Tŭk. Pơ să El Sai, ih Tư, ih Lư. Kâo brơi bruă anăn ƀing ngă kơnuă. Pơ să Jơl Kơm, ih Tương. Thái Đường, mơ̆ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Pơ anăp ƀôn sang ta ƀing ngă kơnuă Yuan. Ngă mă bruă pơ să, công an să, ƀôdah ngă mă bí mật, hĭ đuaĭ ƀiă wơ̆t. Hĭ đăm mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai ih lĕ Yuan pơmŭt mă grăt ih. Ih ƀu mlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pơmŭt mă grăt ih. Anai bruă ih prŏng ih ngă. Anai djru ană plơi. Anai ih dlăng ană ƀôn sang ih. Ih mơ̆. Pơ anăn ƀôn sang anŭn hŏ. Pơ ƀing pôl đaŏ tơ̆ng sĕ mơ̆. Pơ ih đaŏ lĕ Ơi Adai. Pơ Yuan lĕ ih đaŏ anai kơ mơi brơi. Đaŏ lĕ thăn tui anai kơ mơi brơi. Đaŏ lĕ anai kơ mơi kĭ brơi. Lĕ anai kơ kĭ lĕ anai kơ tui brơi kơ lĕ đaŏ. Ih ƀuh, anai ih lĕ ƀut Yuan ayŏng adơi. Ih pô mơnuih lŏn ala tơnăn, ih hơdip tơnăn. Ƀôn sang met wa khŏm duôn ih tơnăn. Yua lŏn ala, pô hlơi nao pơ ta, Yuan nao mơnơ̆ng anai. Ñu lĕ anai ñu lĕ, đất bán hết rồi. Chờ ký ai. Anai ih mă, stang ñu hă, tơpar ñu hă, bom ñu hă. Tơm ti, anai ih mdrŏng hă. Pô ƀôn sang ayŏng adơi. Ih ƀu kĭ ñu mă pơtô pơkĭ brơi anai, lĕ čơ kĭ anai, ih ƀuh yơh. Yuan ñu mgô̆, đaŏ mgô̆, mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mgô̆ ană plơi, mgô̆ ană ƀôn sang. Ñu nao tuyên truyền ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai ñu laĭ anai, đất của nhà nước, bìa đỏ có hết, bìa đỏ sổ đỏ. Trước 75 á, chưa có bìa đỏ, ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ yơh, kâo brơi brơi ih. Trước 75 chưa có bìa đỏ. Yuan lĕ đất nhà nước, lĕ anăn dơ̆ng ñu lĕ, tơmô dơ̆ng đất nhà nước. Mơi lĕ păng Facebook mơi ñu thơ lĕ rai. Hrăp mơi thơ đĭ mơ̆ng tiah đĭ. Ñu đất quốc gia, ih ƀuh yơh. Đất quốc gia, quốc gia là ai? Ƀing ta là người bản địa, đất đai tổ tiên của chúng ta. Ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Yuan tơmô lŏn ala, người Kinh không có đất đai. Người Kinh á, đi kẻ xâm lược, xâm lăng đất nước Tây Nguyên của chúng ta. Người bản địa, đất Mông Pơñar, ană Jrai ƀai ta mơ̆ng yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nao lŏn ala ta. Yuan nao trŭn lŏn ala ta anai lĕ. Hồi xưa, nói Pleiku, bây giờ người Kinh đặt ra là Gia Lai. Người Kinh xóa bỏ tiếng nói người Jrai bản địa Tây Nguyên. Plơi, còn Kon Tum á, Kơmpong á, hồi xưa Jrai gọi là Kơmpong. Người Yuan nói là Kon Tum. Mơ̆ yơh, ƀing ta ƀôn sang kơ brơi ƀing ih. Krông Pa, em lah ta eo, đưm hlâo. Yuan đi soạn đi bỏ tiếng nói của anăk Jrai ƀing ta. Phú Bổn là Ča Reo ta eo, mơ̆ yơh. Phú Thiện là El Ba, là El Sol ta eo đưm hlâo, mơ̆ yơh, ƀing ta ƀôn sang. Yuan hă anŭn. Kơ brơi ƀing ih. Tơm čư̆ sai, ta lĕ čư̆ sai ti, đưm hlâo anŭn. Kơ brơi ƀing ih, ƀing ta ƀôn sang. Yuan nao anai lĕ. Pơlăm abih ană plơi pla ƀôn sang ană Dêga ta yơh. Lŏn ala ta ƀuh. Dŏ lŏn ala ta dŏ hơnai ayŏng adơi. Anŭn lĕ sĭ lĕ. Hơbĭn ih nao mơi Yuan lĕ. Hơbĭn ih nao kĕ kĕ sa mơi Yuan lĕ. Mơ̆ Yuan kĕ xâm lược xâm lăng. Yuan nao anai ngă. Dŏ ñu, ñu ƀơ̆ng Tết tơ̆n. Dŏ ñu nao, ñu lĕ ngày lễ anŭn. Ñu lĕ chiến thắng ană Jrai ƀai ta anŭn. Ñu ngă tơlơi gơ̆m, bí mật. Kơ brơi ƀing ih. Ñu lĕ lĕ anŭn. Ñu thành công laih. Ană Jrai ƀai ta lu liă tơlơi plơi laih. Ñu anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ƀing ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ngă kơnuk kơna Yuan lĕ tơlơi plơi. Đuaĭ ƀơi kâo, đuaĭ ƀơi ayŏng adơi kơ mơi lu. Tui nao čar anai đuaĭ čar adih. Ih mơ̆ tơlơi adoh ñu lĕ. Pơngă ƀơi čư̆ djŏp thung. Trŭm djŏp ia. Yar djŏp anai djŏp anŭn. Hlơi ană Jrai ƀai ta anai dŏ. Pơtô ayŏng adơi ană plơi pla ta đuaĭ anai anai. Kơ brơi ih ayŏng adơi. Anai dơ̆ng ơi yă dŭn ơi đưm lĕ ñu lĕ anai. Hlĭm čư̆ čŭ dŏ kơčŏng, hlĭm čư̆ prŏng dŏ tơkŏ, hlĭm čư̆ mŭk dŏ tơkai, ta trĕ ih ƀơ̆ng hăng. Hlơi ƀơ̆ng hăng ta anai. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Anai pơrai ană plơi ta, anai pơdjai ană ƀôn sang ta, anai mă lŏn ala ta, anai bư̆ čroh hnoh ta, mă hlŏm nơ̆ng ta. Lŏn anai anai lĕ, mơi tui duah, mơi tui eo lĕ. Eo met wa khŏm dŏn čar anai čar adih lĕ. Ƀing gơ̆ kơnong anăk lĕ. Brơi Ơi Adai mơkiăng ba, djru ba, tŏng blang brơi tơlơi gơ̆ kơnong. Ta ƀuh laih, brơi ta ƀuh dơ̆ng. Rơđah laih, brơi rơđah dơ̆ng. Hơdră Yuan ngă. Anŭn yua kơ anŭn met wa dŭn ơi yă ta lĕ put, Yuan mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Mơ̆ng hlơi, anai tơlơi plơi ñu, anai tơlơi plač ñu, anai tơlơi lĕ put ñu. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan hơnai ñu abih laih, abih lŏn nao laih. Ñu nao pơ anăp anai mơ̆ dơ̆ng, kơ đôč tơlơi laih. Ñu ƀôn krong arăng anai ñu lĕ. Ñu ký kết arăng ñu lĕ tự do tôn giáo. Tơm ñu ƀu ngă tui hlơi ôh. Tơm thun, truh ƀing anai ngă tơ arăng pô danh sách đen. Danh CPC. Mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Brơi kơ ih hmư̆, brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih ƀuh. Hơdră Yuan ngă. Anai hơnai ñu lĕ anai ngă kơ ayŏng adơi kơ mơi dŏ pơ Thái anai. Tơm čô ñu tĭng, ih ƀuh yơh răm, grăp hrơi mông ñu đăng. Ƀơi mă ñu, ƀơi điện thoại djŏp, ƀơi Facebook. Ñu lĕ čang mă kơ mơi, mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hmâo Ơi Adai. Mơi hmâo Ơi Adai. Ƀiă mơi đaŏ cộng sản ôh, mơi đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah lĕ ñu mă, số phận mơi tui anai laih. Mơi Ơi Adai tui mơtlaih, mơi tlaih laih. Samơ̆ ta dŏ pơ anai pơ adih ayŏng adơi khŏm răng. Gum gôp, djru lăng ba, čuh lŏm ba, mtâo blang ba, tơkring ba, ƀing thâo, mtâo ba, ƀing ƀu thâo, lĕ brơi. Pơ anăp plơi pla ƀôn sang ta anai, dŏ čăk dŏ hĕ, čang hmâo tơlơi ngă. Ƀiă sa čô mơnuih ană mơnuih ta ôh. Wơ̆t kơ mtâo, wơ̆t čư̆ čeng, wơ̆t kơ nao hlŏm nong, wơ̆t kơ areng čang kơ ngă mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ mơak mơñai mơ̆. Anai Yuan nao hơnai, Yuan phă prai ta. Yuan phă prai ta ƀing pê ten. Ñu tlŏ jrao, djai anăk. Laih anŭn ƀing đa dơ̆ng ñu brơi phă Thái. Dua tlâo tơ ñu anăk plơi pla ƀôn sang ta. Laih anŭn brơi ƀă anăk čô dua. Ih ƀuh yơh, Yuan ñu hơl ƀôh hơl ƀăn anai yơh. Pơ Jrai ƀai ta hơp kơ prăk Yuan. Yuan lăi ƀă anăk čô brơi 10 triệu. Ƀă anăk dua brơi lu prăk lu dơ̆ng. Ih ƀuh hơp kơ prăk. Jing pơdjai mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ Yuan ôh. Ih đăm gưt Yuan ôh, Yuan nŏng ƀlŏr, Yuan anai cộng sản mă quỷ. Ƀiă lĕ anh sang ôh. Yuan yang sat, ayŏng adơi ƀôn sang ôh, kơ ƀu ƀu ih. Ƀiă anh sang ôh Yuan. Yuan mă quỷ, bóng tối. Kơ ƀu ƀu ih, brơi hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi djŏp tar ƀar rŏng lŏn ala. Mơ̆ng anai lŏm mông či abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơkuh bơni lu abih bang. Wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ čar Kơl Ngiao, wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ čar Lalăm Tơpơngư, wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ čar Thái. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Brơi arăng thâo djru mơgang ba. Wơ̆t kơ ƀôn sang ta, dŏ lŏn ala pơ sang arăng, thâo huĭ mpŭ kơ mơnuih pơ lŏn ala arăng. Mơ̆ yơh. Tơm anŭn kâo lŏn thơ đĭ, mơ̆ng mông kâo thơ đĭ dơ̆ng. Kơkuh bơni abih bang met wa khŏm dŏn. Em đĭ čan sa pral.